Calamaro llega a la arena por triplicado. El Salmón agregó la tercera fecha en el estadio de Villa Crespo. Ya había agotado el 25 y 26 de noviembre y ahora se presentará el 28. El show es parte de la Agenda Tour 2025. Déjame atravesar el viento sin documentos. Gloria Estefan lanzó Raíces, su nuevo disco, el primero cantado en español en 18 años. Haber tenido en cada década canciones que la gente ha sentido y han elevado en los charts y seguir haciendo música, volver como cerrar el círculo. Disfruta siempre los momentos. David Guetta regresa a la Argentina. Será para subirse a los escenarios de Creamfields el 11 de octubre en el Parque de la Ciudad de Buenos Aires. Además, habrá 20 artistas internacionales, entre los que se encuentran referentes como Armin van Buuren y Clapton.